Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati region-wide, mga palagag kita sa Nabilin, 49 minutos. Karon nga adlaw, Biyernes, Konghei Patsoy sa aton nga mga Filipino-Chinese businessman diri sa syudad sa Bacolod. Selebrasyon sang Chinese New Year. Petsa 12, sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sang Pebrero. Sa Biyernes na mga edisyon sa inyong siring paratuntunan sa kadaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siring nga mga correspondent sa liwat na Manila siring nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa atong sining kapulisan sa Central Southern CAG, Northern Negros.
course, ang aton sini matakang dulungan oras sa kagabiyo ng aton sini nga Patrol 2. Crosswind Patrol kay na pa nagkarabiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod sa liwat naton nga pagbantay, pagimulso. Durante amat-amat nagadalom ang kagabihon. Way tamang ginapangayo sa nano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto. Pang Biyernes edisyon, Aksyon Ninyo Bugina. Ang mga update nato sa pagbantay sa mga balita nasyonal kag international. News Center, buylog nato ng puwersa ni Aksyon ang Depensor. Of course, of the magita sa atong sining nga mga technical partner. There is a Studio A Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon JM by Kim. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinandan ang inyo sinialagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa nabilin. 46 minutos nga pagpangalagad. Inyo pala tuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Field Reports! Sa Biyernes nato sini nga pagpangalagad, thanks God, maayo gihapon ang dalagan sa panahon, although inigid lang gabi, do nakalili kita sa babaw sang kalangitan, may mga pag-ulo impon gamay sang galom. Pero we're happy to say nga halin kaina sang aga, sang ugto sa hapon, tubtob sini nga kagabihon, wala sang pagtupa sa ulan diri sa Bacolod, and no sa iban nga banwa, sa iban nga syudad sang aton probinsya. Kamusta ang panay? Ang Gimarasda, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, ulan ta sa inyo ay subong panahon to kanami dalagan sang tiyempo, no? Nagugyon man sa Chinese New Year, no? I-check ta si Action John Diaz ang ato sa nga Patrol 2. Kamustahon tanay ang iya sa nga paglibot-libot. Sigurado ko tawhay na sa mong dalan ang iban ti ang mga resto bar nga matamat na sa sira, nagapanghimos na, naga-inventaryo na, nagapanglimpyo, kaya dugay-dugay curfew na. Dari si Action John Diaz, Observation Report sa aton patrol sa Chinese New Year nga presentation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Dari si Action John Diaz sa Patrol. John, good evening. Wason-wason ka kay may walas-wason pa kung wala na undang ta. Laban. Actually, kung hey Patsoy Luat, kagaton nga mga Filipino-Chinese community members, mailang niniga celebrar. Iban gali kami, aragi sila balay, solo celebrate. Kita ko iban na ginawbran, ilaksas dumi, ano sila, Arab lang may mga gabakal, sila sang, ano na ganin, ang ano tutugin na, tikoy. Tikoy. Gabakal sa tikoy, tapos dumiyara sila yung mga, ano, panawagan nila sila balay, bra? Mga ilakaw galingon, ang tradisyon na, nalagi sila mga ritual-ritual, actually, nala sa ulo, altar, doon mo subong ang uso sa iban. Okay. May mga bilog sila doon pamutang abi, ng mga prutas, na doon mo subong ilago, bra? Pero sa mga balay na lang nila. Okay. No, hindi na yan like sa outside, o kung nagatilipon-tipon, yun sila. Doon mo na usually makita trending subong kay like diri sa may Burgoso, gincheck na to dawat karon nga gabi. Way tao diri sa may temple action ni Reka. Linong ang temple. Ang gaod diya kagalong-galong ang NGC, perting tao sa NGC. Do subay ka kinang tao didto sa Bacolod City Government Center. Holiday bimong basta holiday. Amo gina, gabi to ginang tao, gaginutok man to ya. Ti pro subong diyan yan tao subong medyo amatamat na.
Kagabi, may harap ang ginagatinir. Oh, pero diyan ka, atong timpo gina siling mo to, abri pa mo ni oras? Why na? Oh, Sa sulod yung pano, mga 6 p.m. Kaya namin nagahingagaw pa. Ah, okay. Makasulod, baka pala pang abidra. Hindi Oo. accommodate na lang nila. Okay. Pero pag amos ni oras, sarado na sila action direct. Ah, okay. Close na gid sila. Close na White gid sila. di sila, hindi na natin sila dream. Kung di na sila mag-accommodar, sa nga magsulod pa diri sa may temple mismo, no? Kay gabi na gid man mong. Amo to kali yung problema, ito kada mo kay na ang gusto man magsulod, ginano lang nilang ang distancing ara gidapat. Kabang ganito kung kay Rayan, kay Inax Rex, gana, tulang na interview na ton. Okay. Nagulo ka ba sa balita, gali sa amon, kaya ma-post sa Facebook. Oo. Na mo na makita na, sundad to nga sa milyon da namon nga viewers. So bakit nagdinamo ang tao nga nakakadto dito. Oo. Kita na nila nga bukas mo. Iban na ganyan, ginay ka nakadto. Gani. Gusto nila ma-experience ang ano bla. Kabalo ka gusto ko sa una ma-experience, kalab lang nga doon nagadupa-dupa, kalab lang magpulupangadi, kalab lang nga may bisbet ka na nga suspect na sunarek. Oo. Amo na ang sangunang nami, ang ginakalagas kay Ban. Pag may isa, pag diri sa una, nakulakol miyembro ka, so may bell ka mo na ginabagting. Ah, okay. Subong, pag-check naman kina, wala, kaya hindi ko na pwede magpabagting bell. Kaya base lang ang balay ba, no? Boy, kanto to, kaya may gabi nagting to nga bell, why ko nung why sila subong, why sila nag-allowed nga may magbagting-bagting to sang bell action na rek. Kinali, bla Damo? ganyat ang tanan, kaya magdamo ang tao. Okay. Kaya, amo na ko nung sa kapatimaan sa una, kaya last ito, dumduman ko na, yung sarili ko na nagabot, nabi sa may ilang, ano, itong templo, pagsulod mo, ara ka na pwede, do kampana, manang tunog yung yak simbahan, bla. Namo mo nakabaskog ang iyang tingog, hindi lang yung bell, nga gamay lang yung, ano mo ko pang ice cream, do bell, nga dako yung tingog, yung action, ereka. Okay. Ano na nila ko na, do tradisyon man. La ritual, Kultura la man ritual. Oo, ritual, part man na. Part na nila, ikasang nila, dala nga mga, kung saan pa doon mga sabid-sabid. Mga sabid-sabid na mga line espiritu da, no? Oo, amo na ilang mga ritual. Kita mo, may ligay sa mga symbol, ang kikoy na, bilog, si kwarta ko, no, sila together sa tanan, pang namin sa negosyo, amo kinang ilaya, basta mga Chinese community, tiniyara, gina yung mga miming, ang tanan nila, ginapang Diyos, action na rin, bisa nga nagulagaw nila, kang suksok sa bayo nila, kita mo, may suksok sa pula, ano pa mga pulkabat, Yes. basta mga ano, ang ginakahiligan nila, na? Karang nga gabi, kami di sa may Burgos Circumferential Road, ari na, amo na ning oras nga makitaan mo diri sa may Burgos sa Circumferential Road Pageda. Ang pagsinumbali sa mga tracking nga may kargada sang tubo. Ara na. Kasi ara na ni amo na nila oras para magkasulod din sila. Okay. Ligwa namang dalan mo pwede na kalabay. Pero hindi na sila magpadasig pagpadaragan kay naling unod kay ilang mga ginakarga grabe for example nga tubo magkarawigit sa dalan hindi na yung ilan ng perde na sa makatapak dry na lima disgrasya kundi lain pang matabo. So dapat na lang slowly lang, hinay lang. Yes. Aperte pagyapo ng tao sa NGC Damo pa dapon mo ni oras? damo pa yung tao ya. Ang ila marketplace, Ang ila marketplace, may mga tao pa na sulod? Ang marketplace yung damo di tao may bulubanda di sa sulod. Ay, abi ko way ginalaw ng banda, may bandaw. Kita mo may kakanta-kanta, ito lang, may kanta na bla, tapos may gitara. So, jaming actually, like, narin din sila, kinamatian namon. Paglabay din namon kayo na. Hindi na pwede. Hindi ko pamilyar sa guidelines. Mga bulubanda. Hindi mga bulubanda, jaming, hindi na pwede. Inuminom, okay na, pero mga banda-banda, jaming na. Oo, doon mo na basta do acoustic siya. Hindi ko pamilyar pero may hindi nga do ulo acoustic sila action Eric. Ate pwede na guro. Tapos grabe sa may ano lang, tunga lang sila. Tapos may mga gabaligya sa palibot. Tapos may dugang guro pagkaon. Dugang ang kalingawan, kagahod-gahod Oo, doon mo na guro para makano mo sila. Galing kiti makaganyat kini ang customer. Damo ginanaga. Amo na rason nga kabing gabi. Labi na nga nagdamo dring tao sa may NGC, bandig tugig ka kadto kay kabalo ka why di mi nagabaligya nga daan. Sa may way NGC diri why di mi mga baligya bisan mga pulo baseball lang. Mane, balot, away kriyang pon, way kriy baklan. Kaysa una rin sila sa may esplanade dampe, yan pakakasin pangalin mo to sila. Kawat-kawat sila baligya. Pero bandig to na nagapamulya. NGC kami to nga daw may bulo bazar bala sila. May nagabaligya to mga dito makakita ko to may nagabaligya to mga shake, mga
ano ganun, hot cake, mga finger foods, kalabanan namin sa Lodra, no? Ang ibandriya, ginalagas din nila, bugnaw, abi naming tempo bay, so pwede sila kapulupungko, diri sa may manghilamon, pwede sila kabulubanding, picnic, grabe. Amo rin ubra sa ibandriya, iba na ang mga kabataan nila, o ginapagustuhan, dala nila magginumugay, mga kampang, may mga kabulubaligyan, may mga halampanganan, kaya mo nila ginakampyutan nila, lang may helium na amo ginalagas ng mga kabataan, diri. So, amo nang rason kan nga, medyo damo-damo ang tao. Pero anyways, karon naman nga gabi, nga amo gini kadamong tao diri sa may Bacolod City Government Center, kay Chinese New Year mong. Kag holiday nga daan, tag lang kay nga daan manog sweldo na tiba ni ka preparar di. Yes, so. Amo ginang ilang nga gina-prepare diri. Kag ang likod diri sa GC, sanag na no, may suga na gid diya. So, Di na sa likod sa GC, sana nagsumong na da? Sarinag na kami mga street light adi, puti pabe, kaya ano gidya cover gidya bilog nga dalan. Hindi ka na makulbaan, maglakat-lakat ka sa una, dulom pa na di. Galigo, mang dulom na mo na ba sila sa una sa iban, magdulog-jogging ka dito ka balik sulangan, kini ka magkanto sa likod dito kinali. Madulom na ka kung nagkasabit. Pero sa una ba damo di mga kaso man. Correct. At magkagahom, ginapang hold up, iban subok at least kay sanag na ang area o development dere at isin ni makulbaan ang nag-ulo exercise bisan pa mag-alas 7 na sutsod sa sige jogging hindi sa makulbaan action erect no damo pag may mga salakyan dere nga naga-park ibandri yung mga ganiga parallel parking na lang o motorsiklo ga pulahanes nga daan ang Bacolod City Government Center grounds, damo tayo namin pag may mga sila, may mga scenario sila, may mga background sila nga pwede sila kapulo pa picture action yung reka. Amo na gani ambal gani kay na to ni sa aton nga interview sa ila tubla kung pwede man na sila kuno kano puro pangamuyo bala. No kung sila lang balay sila may mga mahimo gina sila kuno nga man part na sila tradition sa gyapon. Kay hambal diri ni Rian Sigana ang prayer, usually, pwede sila ka-online, no? Pero anyways, hindi pa man sarado ang ang mga templo. Pwede pa sila kadto bisan regular nga inadlaw, no? Pwede ka sila kabisita. Ring continuation kay nasa interview kay Ryan. Meron kami, kay Subong, di ba new normal nga, new normal. So, ang mga prayer na muna today, we do it on live stream na kami Subong. So, nasa Subong sa YouTube, or sa Zoom. So, gina-invite ka na mo through social media, kami sila, invite kami sa mga bisita or like sa mga friends or mga devotees ng temple, nga pwede sila ka-watch ng prayers through this platform. Okay. So, anong reminder nyo sa mga kadto dito po? Ay, bakit na magdamo mga kadto? Oo, nang kami, nawala ni siya namang in public, kitasting na public, kay tungod, we will try naman nga best nga, hopefully, hindi sa siling it will be a place for crowded people. Pero, man namon nga, kung gusto niyo man maglakat or gusto niyo man mag-pray or gusto niyo man visit sa temple, welcome it. Pero kami, reminding kami sa tanan, yes, you can, observe protocol, observe your social distancing, wear your mask, and then always be mindful of your own self. Maintain solemnity. Yes, solemnity, and then, kami na galing Subong na year, kami nga words nga ginhatag sang amon nga Venerable Master Singin. Ang words isa, actually represent sa Subong sang time tang pandemic. Ginambalik sa tanan nga, hopefully we could cultivate a heart or a mind that could blooms in all seasons. So it means sa ni merit a heart malang nga, could bloom or could have a positivity, good vibes within this whole season of something. For example, subong pandemic hindi sa gadasin anxiety or something man, we should have to cultivate this kind of heart. Yata ni happy man Japon, we could have to look forward on a positive way, positive life na there's still hope. Nagawa mo na siya. Actually, batian, si Ryan, sigana kaina sa itong interview mismo sa may fountain, no? Anyway, lapit na lang ang Valentine's Day. After sining Chinese New Year, Valentine's Day naman ang palabuton. Pero may gina-remind na ding DCPO, ang mga minors ba? Hindi maganda sa mga motel, sa mga lodging house, kay hindi ka mo pwede, no? Ano na kamo puro banding na kamo da kulukanta, na kamo da bisin yung mga lugar, wala lang kamo do dit, hindi na kamo da magsudod sa mga hotel, sa mga lodging house,
Kaya baldari sa aton sang BCPO hindi pwede action erecta. Reminder lang ano kadomdom ng sa talang yung maka-action. Ano yun na? Ang pinakaroon sitwasyon diri sa Gapon City sa Bacolod City Government Center karon nga gabi maka-action. Bantayan ang pinakamagritan tipon sang patrol diri sa Gapon sa atong pagyaman nga paglambihog. Maka-action tandaan nga isa sa marason sang pagtuga sa balatian sa tunlawas sa mga paguyang kunang pagdubo sang aton immune kasi rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Action John Diaz, ti damo-damo pa tao dira sa New Government Center kag dira sa Marketplace. Pero ti dugay-dugay ra sa Nusina. Ang iban guro ti kuan na lang gakalit na lang bla sa pila ka mga minutos nga nabilin before sang curfew. Balikan na karon si Action John sa kompleto nga mga report niya, dugang nga mga aksyon balita sa balik niya sa pagpangalakan. Ang report sa ato sa Patrol 2 ginandunong si Sakarman sa Santon Plus sa Herbal Capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong Kay Jody Florentino, daw na diskitahan ni Jody Florentino ang t-shirt ko. Kinatami ako dira si Papa Edmond kag si Mama Helen Claridad sa Tabunan, Bago City, alin kay Linlin Labrador Claridad. Sa kay Binong si Sentada mayang gabi, kay classmate ko Veronica Trucio and kids naga-monitor gid sa aton dira sa di ka gamit Cavite kamit no. Sakay Cherin kag Nonoy Duario and kids dira sa Maaw mayong gabigid sa barangay 1A Manapla ara si Marilo Kahilig dira ga monitor gid nagapaurok-urok. Sa PNB La Carlota City ara si Jobert Aliaga nagapaurok-urok gid. Kami ako lang dira si Istorco Dondon alin kay Don Istorco. Way puerti Huma Lumina nagapaurok-urok gid sa atong sininga pagpangalaga. Jocelyn Libong Dispoho, may gabi. May gabi dira sa akon nga mother sa kay Rosini. Always gid ka pamati sa imo ka sa pamilya Hanggayo kag Diblas. Alin kay Christy Diblas Mailin. Toto Alex Montesada, may gabi kay Inday Blasada sa kay Zuvilla. Nagapaurok-urok gid siya. Sa Colorete Computer Print and Sign, Toto Marky Labanon, may gabi dira kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Vicente Similiano and company dira sa Chick N. Naga-monitor sila no. Kay classmate Merly Dolido Magallanes, may gabi dira. Konghe Patsoy sa kay Kuya Ojor Limor Otaner, akon idol. Sa kay Kuya Ojor Limor Otaner, Konghei Patsoy. Dara sa Zonzu Nerfe, Olivia Hulagting, baga monitor gislaw. Ga pamati gisili daw. Kami ako ng asawa ko, si Jessica Barella. Alin kay Girands Barella. Nagapaurok-urok. Sa kay Alma Grabanti sa Batir, sa Kuwait si Cory Bidahaw. Pa urok-urok isaya pamati Great ko lang Oliver Ngu Konghei Patsoy alin kay Merlis Labrador. Yes, Mrs. Jodette Calves Pamposan Family Happy Listening sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso Bawara siya sa Canada si Betty Bahuyan na Ponce gabi dira sa imo man nga pagpaurok-urok kay Joel Bugna da. Sa Qatar, ara si Maylin Galino. Si Sir Edwin Pineda sa New Jersey, happy listening dira.
God bless. Sa kay Martin Aliling, ha? Sa kay Martin Aliling, may gabi dira, no? Gapa urok-urok pasagli mati sa Action Night Patrol. Sa kay Feby at Sibar Islao, Arlene Lacheca, may gabi. O sa kay Catherine Opilencia Nolias, sa kay Nene Nolias, may gabi. And families, kabataan dira sa Fernville, Barangay Pahanukoy. Mga Nolias family, kag Opilencia family. Sa kay Rosemary Yanson Hungko and family, may gabigid. Sa kay Jean Osiser sa Hong Kong da. Puldo! Wow, ara si Puldo. Si Minique Huertas Ramos, natamyaw lang sa Poblacion Bago City, Pamilya Ramos. Si J.Ann, Shemi, Shane, kag si Anna Marie. Alin kay Minique Huertas Ramos ang panamyaw. Si Tatay Felix sa Manbil Royal, Monitor Gid, Santa Rosa, Laguna. Edwin Isblaca, Monitor Gid. No? Salamat gito to Edwin. Ernie or Eric D. Sa kay Terry Sempronyong, paurok-urok gid pamati. Si Ray Abalahon na deklaro sa Riyadh, Saudi Arabia. Ara siya. Si Jody Florentino. Tama yung lang asawa niya, si Gisela. Rin kay Jody Florentino. Lipatan pasawa mo, Jodaw. Hindi karong kaulid siya kagabalintay. Kilala, unahon mo ginasa kay Basikon. Outside, di ko walang buwak. Sa kay Police Lieutenant, my good friend, Edgar Alan Di Guzman. Sir, may gabigid, Lieutenant Edgar Alan Di Guzman and family. Ayos! Sige, check na naman report na gikan sa atong correspondent. Unahon ta report live gikan sa may San Carlos City. Mga balita na tipo ni Action Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Line number 2, Action Stephen Presquito sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, isek false alarm ang sabihin ng nabaton sa ato na Bureau of Fire and Protection in lamang gabi nga sa diin may isa ka caller nga nagtawag nga sa diin nga may sunog apang sa pagresponde sa ato nga taga Bureau of Fire and Protection dito sa may SCMI compound sa may Barangay 1 San Carlos City, Negros Occidental. Nakitaan nga ang isa ka gwardiya sa mong compound ang nagdabok ini sang mga sagbot kag sang nagdako ini. So dayon man no nga nagtawag ang naalarma ining mga residente nga ara dira sa palibot kag nagtawag sa aton nga taga Bureau of Fire and Protection apang may lamang kay sa pagresponde naman. So isa ini ka false alarm nga hindi man no sunog nga kung sa din mga balay o kung mga poste sa kuryente at ang isa ka gwardiya ang nagdabok sa sining sagbot. So mo ini nga ang rason nga ang nagtawag sila sang atensyon sa aton nga taga Bureau of Fire and Protection. Kag sa karon action na Eric ang isa ka subdivision nga sa din gin quarantine ini or ini nga gin lockdown sa nagligad nga semana at pagkaron no natapos na ini nga wala na naka-cordon kag open na ini nga since nga wala man sang nagdugang pa nga nagpositibo sa among isa ka sidri sa may City Home Subdivision Barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental. So sa karon balik na sa normal ang kapag continue sa pangabuhi o kungwa sulod dira sa isa ka siningan subdivision nga wala man sang may nagdugang nga nangin positibo sa siningaton COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos. So wala man ang update nato na Eric, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat kay Aksyon Stephen Presquito live report dala sa masyudad sa San Carlos. Ang balita man Aksyon Stephen Presquito of course ginadulong man si sa Kalawansang live
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Mayroong gabi dira sa kay Kuya Mike Benjamin Tan. Oy, gapamati si Kuya Mike, ha? How are you, Kuya Mike? Sabay pangara ka sa mayo nga pagkahimtang da. Kong hey patsoy, mabuhay ang Bacolod Eagles Club. Kuya Mike Benjamin Tan. Huwag kita da. Kay Mr. Mrs. Rosemary Yanson Hong Kong family, happy listening. Kay BBO Kida, kay Toto Ayan J. Trava. Alinina kay Inday Rona Rihida Trava. Kag ginatamyaw ta si Kagawa Dioscoro Silva sa Barangay Zone 5. Morsya! Wow! Nagapaurok-urokin siya. Pamati sa Action Night Patrol Program. Oy, puwerti. Parami na sila. Mga taga-barangay Kubay daw, Nakalota City. Natamyaw ka mo ni Sir Jigs. Check attendance lang sa. Alin sa report ni Aksyon Stephen Presquito, si Aksyon Percival, line number 1, may balos 1 nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Line number 1, Aksyon Stephen Akol Percival Villamor. First, good evening. Mayong gabi, Aksyon Eric, sa aton man mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol sa gihapon, no? Aksyon Eric, malinong ang aton nga area of responsibility diri sa aton nga hamtangan diri sa siyudad sang La Carlota. Liban lang inisan niya ang ilang activities sa bilog na adlaw. Ang aton nga kapulisan, ang iban nga mga trupa sang pulis, masako man ang ilang nga paglibot sa basib-bisin iti isang aton nga siyudad sang La Carlota. Ilabi na gid ni isang protocol sa gihapon sang COVID-19 sa pagpahanumdum sang aton nga mga pumuluyo diri sa 14 ka mga barangay. Apang ang aton nga PCR action na Eric nagpadulong iya sa isa ka barangay diri sa Barangay Ayungon sa pagkandak man sang isa ka visitation kag nagkandak sang ilang dialogue. Ilabi na gid sini sang ilang programa sang coronavirus awareness response and empowerment, no? Ginatawag nilang CARE, no? Kag ini siyang programa sa pagpahanumdum sang anti-terrorist kag illegal activities o kun illegal drugs sa mga bipat kag sa mga barangay official kag ilabi na gid sa tagsa ka mga pumuluyo naghatag sang mga flyers. Ilabi na gid ini sang Republic Act 9162, 9165 kag 7016, no? Action Eric. So nangatag sila ini flyers ang aton nga kapulisan sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe upod ang aton PCR kag ang aton nga bag-ong Deputy Police Captain Makalipsay, no? Kag diri in kandak ang among mga pag-educate sa mga komunidad diri sa Barangay Ayungon sa anti-terrorism awareness o kon ginatawag nga kata kag ang illegal drugs kag ang ilabi na gid ang ginapahanumdum sa aton kapulisan ang ginatawag nga health protocol sa gihapon na magwa sa tagsa kapuluyan magasuksok sa gihapon sang face mask kag magamit sang face shield ilabi na gid sa mga pampubliko nga mga lugar aksyon Eric. So ang pahanumdum sang aton kapulisan nga magagamit sa gihapon kag magasunod sa protocol sang ginatawag nga proper hygiene. So mo ni ang aton nga nakuha nga information diri sa aton area of responsibility. Ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
Daghang salamat kay Aksyon Percival Binemor live report gikan sa Centro Negros. Ato sa nga La Carlota City Correction. Kung hipat siya magandira kay Kuya Sig. Kay Kuya Sig mayong gabi gidira. Upda na sila ni Kuano. Kuya Mike Binhamintan. Kung hipat siya sa inyo nga duwa. Huwag kita da. Kaya pa urok-urok pa sila nga duwa. Pulaw-pulaw pa. Sa kay Rodora Villanueva, may gabigid. Kay Angel Rico Puerto. Dala sa may Woodside 1, Alihis. Siniya Basta Radio Aksyon. God bless Kaghalong. Salamat gid kay Angel Rico Puerto. Sa kay Emily Mordenda, kag kay Gilbert Hamero, may gabigid Gilbert Hamero. Pagdara sa maaw bala kay Sir Erwin Debbie Gonzalez. Sa Barangay 3 Hinigaran si Jerry Hilogo. Bao nagapaurok-urok pa ho. Si Eduardo Armamento. Check attendance lang. Ari lang ko sa Mount Everest nagapamati. Priya. O, buburti kalayo ba? Buburti si Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman. Ara kang sa Everest. Pasag nasakyan mo, Port Everest, hindi kay Mount Everest. Nag-level up si Lieutenant Di Guzman. Believe. Kami ako lang si Amado Briones, ang RC2, Walter Lamiki, sang Sumag. Alin kay Rodora Villanueva. Kay Kagawad, Hector Bahada sa Barangay Sumag da. Urok-urok na da sa mo. Kami ako lang pariente ko si Sebela, kag Inayawan. Alin kay Ceres Chabuso. Kasi nga rin, Ceres Chabuso. Sa kay Ibon-Ibot, Sir, sang Germany, check attendance lang siya. Kay Mary Joy Balgos, ara man sa Galio. Si Narisa Ruiz sa Ilari, kapaurok-urok pa. Oh, Inday Badiday, ara kadagali. Kay Jerry Acero Jr., sa kay Jude Gales Makawili. Ara, paslagli ka pa urok-urok ko. Sa kay Alexis Wingwing Torre. Ginatamihan ng pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid. Alin nina kay Toto Alexis Wingwing Torre from UK. Si Fitz Helbert Noel. Ara pa. Ria Joy Samiliano. Si attendance lang, no? Si Gina Pagsubiron, kag Lidjo Pagsubiron, Senior, sa bago, ara giga pa urok-urok, no? Sa Barangay Panokoy, aras Toto Sami Sampiano. Toto Sami Sampiano sa Panokoy, may gabigid. Sa kay June Nunez. Gabi dala kay June Nunez, agapulo pangapi na sa... Salamat, good sir. Magabalik ang Aksyon Patrol when we come back. Balik ang report sa Patrol. Final report na Aksyon John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibano. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe.
wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa tumawagad may gabi dira sa kay Kumparita Jonathan Diaz, kay Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18, sa kay Joel Kaginday Basang Kuan Kids dira, sa Jigs Marketing ka pa urok-urok paslaw. Sa kay Giovanni Sopi, kag kay Kuya Alan Sopi, monitor sila ni Johnny Montano, nga pa urok-urok paslag liyo. Sa Gardenville 1 Mansilingan, kami ako lang akon wife si Helen. Alin kay Nonito Novero. Sa Granville 1 Mansilingan. Malikanta si Action Jan Diaz sa final report sa aton siring Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. I-double check lang yung linya ni Action Jan Diaz sa final report sa ato siling Patrol 2 sa ato siling papalagat. Action Jan, please come back. Action na rin magapatrolya sa tanan ng mga hotel, motel at lodging house sa syudad ng Bacolod, the Bacolod City Police Office. Sa Valentine's Day, inasa maabot nga Domingo action. Kaya according na rin kay Police Lieutenant Maria Liberty Indiape, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, ang pinakatinitoy diri sa kapolisan nga mo masiguro nga tanan nagasunod gid man sa ginatawag nga health protocols, no? Ilabi na mga lugar nga masamig kagtuan kung ginahiwat ang kaangay sini nga selebrasyon. Ang ginpatag diri nga hindi bot sa lingon nga nagapatrolya sila, hindi kayo pagpasugtan nga magsulod sa lodging house o kung sa mga motel o hotel action rec. Ang ila diri tinutuyo, ma-make sure lang nga ginasunod ang health protocol. So wala sila isang kinamatarong nga magpugong sa imo nga hindi ikaw magsulod. Except na gilama action rec according diri sa iya nga kung ang ilang maaktuhan, minor de edad. Bot sa lingon, wala pa sa legal nga edad, nga sila ining wala ginapanugutan nga makasunod sa mga motel, kag lodging house action area. Kaya kung madakpan sa mga otoridad, of course, sawayon nila, papulion nila, o kung worst comes to worst, of course, sila mismo, madala sining mga kabataan, sila man tagsa ka mga pulian para mapanumduman action area sa nagakadapat nga himuon. Tinutuyo diri sa aton nga mga kapulisan nga bisan may okasyon dapat pabilin ang ginatawag katawahayan kag kalinong sa mga mismo nga adlaw action Eric. Yari sa pulis tanan sa Indiape sa aton nga interview. Valentine's Day, malapit na sa Domingo ng adlaw. Ang aton nga Bacolod City Police Office, padayon nga monitor sa aton nga mga sila sa Bacolod para mapatigayon ang kalinong kagkatawhay. No, padayon ang aton mga police operation, nagapatigayon kita sa mga Atlantica, patrolling natin, police visibility para maging matawagin malino ang aton mga Valentine's Day celebration. So kamatian si Police Lieutenant Indiape sa aton mismo nga interview. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, Salamat dyan sa mga final report mga taga La Carlota City Water District ga monitor gid sa aton. Salamat gid sa inyo sa pagmonitor kay Lisa Joy Ilon Amoroso ara pa sa gliyo. Kag sa Talisay City si Dondi Blanca naghingagaw pa. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimaron ang Action Light Patrol program sa kung Biyernes kondisyon mga takop ini balik ini buwas Sabado. Ato sa mga patrol unit reporters in action na nagpalakad karong gabi. Action Parsival Binamor, Stephen Presquito,
Of course, Aksyon John Diaz. Aksyon Ninyo Bugina nga itong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center, Action Andy Pensor. Technical Partner, Studio A. Broadcast Engineer, Nelmar Madera. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back-to-back Security Guard Campaner. With IT Expert, Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Silang Sagbago. Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñanan. Back-to-back Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager, Action Nona Magbanwa. Production Chief News Director, Action Rex Cantong. Ang yulagad ng Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tubtub, Sabado. Para man sa Action Eric Magbanwa na kasiling. Adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo. Dala kami, dala ako. Dala ang Bilog Kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Kong Hei Patsoy sa Bacolod. Aksyon Radyo. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting